Национ телеуынынады комкоммӕ эфиры хабӕрттӕ студийы Пелиты Сабинӕ уе зӕр хорз цыбырӕй нӕ программӕйы. Дыгуры районы ахсджиаг социалон ӕмӕ ӕхсӕнадон объекттӕм абон сӕ цӕст ӕрдардтой районы хицауады уӕнгтӕ. Журналисттӕн фенын кодтой бынӕттон ахсджиагдӕр объекты уавӕр. Семӕ абалц кодта не сфӕлдыстадон къорд дӕр. Ног азы агъоммӕ армукъатӕ байгом сты республикӕйы алы районы. Сӕ продукци дзы уӕй кӕнынц куыд бынӕттон цӕрджытӕ, афтӕ сыхаг регионты минӕвӕрттӕ дӕр. Ӕрӕфы районмӕ абалц кодта не сфӕлдыстадон къорд. Ног азмӕ иу концерт дӕр ма радта ацы зын рӕстӕджы фӕстӕ, афтӕ нӕ бон нӕ уыдис. Гӕздӕнты Булаты номыл адӕмон инструментты национ оркестр ног азы агъоммӕ радта сӕрмагонд концерт. Ацагътой ирон композиторты уацмыстӕм ӕдӕппӕтӕй 15 номыры. Ног азмӕ фӕндтӕ бирӕ, репертуарыл дӕр бакусдзысты. Цӕгат Ирыстоны коронавирусӕй рынчынтыл бафтыд 90 адӕймаджы, ӕдӕппӕтӕй сӕ нымӕц сси 11 396. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министрады хъусынгӕнинагмӕ гӕсгӕ республикӕйы дзӕбӕхгӕнӕндӕтты ис 1402 адӕймаджы. Уыдонӕй тагъд ӕххуысы клиникон рынчындоны 632, ковидимӕ 251-ӕй реанимацийы ӕххуыс хъӕуы 57 адӕймаджы. Аппаратты фӕрцы улӕфынц ӕвддӕсӕй. Республикон клиникон рынчындоны та ис ныртӕккӕ 728 адӕймаджы. Коронавирус рабӕрӕг 108-мӕ. Реанимацийы хайады ис 60 рынчыны. Аппаратты фӕрцы улӕфынц 31-ӕй. Сывӕллӕтты республикон клиникон рынчындоны ис 33 сывӕллоны, 12 та сты хистӕр кары. Ковид дзы рабӕрӕг 16 сабимӕ ӕмӕ фараст хистӕрмӕ. Профилон министрады хъусынгӕнинагмӕ гӕсгӕ ивгъуыд суткӕмӕ низы аххосӕй амард иу адӕймаг. Ковид-рынчынты нымӕц Хуссар Ирыстоны къаддӕр кӕны, уыимӕ ма низы ныхмӕ мадзӕлттӕ дарддӕр ӕххӕстгонд цӕуынц. Уый тыххӕй хъусын кӕны Хуссар Ирыстоны фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды службӕйы разамонӕг Кочиты Маринӕ. Ныртӕккӕ районты рынчындӕтты ис 67 пациенты, Цхинвалы рынчындоны инфекцион корпусы 41 адӕймаджы, сывӕллӕтты рынчындоны 37, уыимӕ реанимацийы ӕртӕ рынчыны. Пандемийӕйы райдианӕй Хуссар Ирыстоны скодтой 12 690 Дыууӕ лабораторон тесты иртӕстытӕм гӕсгӕ коронавирус рабӕрӕг кодтой 2262-мӕ. Зӕгъын хъӕуы, ӕмӕ 15 сентябры онг ковидӕй хӕдбар паддзахады фӕрынчын ӕрмӕст 90 адӕймаджы. Низ апарахат арӕнтӕ куы байгом сты, уӕд ныртӕккӕ суткӕмӕ тӕссаг низ раиртӕстой 15 адӕймагмӕ. Сӕ фылдӕр сты ацӕргӕ адӕм. Республикӕйы сӕйраг санитарон дохтыры хъуыдымӕ гӕсгӕ низ къаддӕр кӕны. Ӕртӕ азӕй авд азы онг кӕуыл цӕуы, уыцы сывӕллӕтты социалон фиддонты бӕрц фидӕн азы дыууӕ хатты фӕфылдӕр уыдзӕн, уый тыххӕй фехъусын кодта Владимир Путин йе рвылазон пресс-конференцийы рӕстӕг. Афтӕмӕй йӕ бӕрц суыдзӕн 10 000 сомы. Раздӕр фиддоны бӕрц уыд цӕрынӕн ӕппынкъаддӕры нымӕцы ӕрдӕг. Нӕ республикӕйы уый уыд 5000 сомы. Майы мӕйы ноябры онг фиддон райсынмӕ республикӕйы сӕ курдиат балӕвӕрдтой 36 000 бинонтӕ. Фӕллой ӕмӕ социалон райрӕзты министрад декабры фиддонтӕ баххӕст кодта, уый тыххӕй фехъусын кодта профилон министры хӕдивӕг Айдарты Алинӕ. Это касается в первую очередь получателей. Фыццаджыдӕр, фиддонтӕ райстой Сбербанкы лӕггӕдтӕй чи пайда кӕны, уыдон. Ацы къуыримӕ иннӕ банктимӕ дӕр реестр бацӕттӕ кӕндзыстӕм. Афтӕмӕй къуырийы дӕргъы декабры мӕйӕн фиддонтӕ ӕххӕстгонд ӕрцӕудзысты. Фиддонтӕ ногӕй цы бинонтӕн снысан кодтой ӕмӕ сӕ иу хатт дӕр чи нӕ райста, уыдонӕн дӕр сӕ бафиддзысты фидӕны аз. Ӕрцӕудзысты ӕххӕст азӕн нымад. Ныртӕккӕ цӕттӕ кӕнӕм сӕрмагонд реестртӕ. Министры хӕдивӕг ма куыд фехъусын кодта, афтӕмӕй фиддоны ивддзинӕдты тыххӕй хъуамӕ фӕнысан кӕной федералон закъоны, уый фӕстӕ та республикон ӕмвӕзадыл. Ӕппӕт хъуыддӕгтыл кӕронмӕ бакусдзысты 2005 азы январы. Уыимӕ ма сбӕрӕг кӕндзысты, фиддон дывӕрӕй цы бинонтӕ исдзысты, уыдоны. Многих возникают вопросы, необходимо ли обращаться. Бирӕтӕм сывзӕры фарстатӕ, ногӕй курдиат бадӕттын хъӕуы ӕви нӕ. Фӕнды мӕ зӕгъын хъӕддыхӕй, ногӕй фиддон райсыны тыххӕй курдиат январы дӕттын нӕ хъӕуы. Фиддонтӕ нысангонд ӕрцӕудзысты афӕдзы ӕмгъуыдмӕ. Кӕд ацы аз курдиӕттӕ исын райдыдтам майы мӕйӕ, уӕд бинонтӕ дӕр уыцы мӕйӕ сӕ курдиат бахӕсдзысты фиддон адӕргъвӕтин кӕнынмӕ. Цӕгат Ирыстоны ӕрцахстой наркотиктӕ чи парахат кодта, ахӕм закъонхалджыты къорд Уфайы. Оперативон мадзӕлтты фӕрцы мидхъуыддӕгты министрады кусджытӕ рабӕрӕг кодтой Башкортостаны дыууӕ цӕрӕджы, 19 ӕмӕ 30 азы кӕуыл цӕуы, ахӕмты. Цӕгат Ирыстонмӕ ӕрцыдысты иу, иннӕ, иннӕ, иннӕйы фӕдыл, цӕмӕй героины тыхтонтӕ кӕной. Уыцы ӕвӕрӕнты барадхъахъхъӕнджытӕ ссардтой наркотиктӕ, басгӕрстой ма закъонхалджытӕ рӕстӕгмӕ цы фатеры цардысты, уый, уым дӕр ахӕм тыхтонтыл фехӕстысты. Героин ныддихтӕ кодтой 800 дозӕйы бӕрц. Слестгӕнджытӕ байгом кодтой уголовон хъуыддаг Уголовон кодексы 290 уацы ӕртыккӕгӕм хаймӕ гӕсгӕ. Ныр Уфайӕ уазджытӕн тӕссаг у 15 азы онг ахӕстоны фӕбадыны тӕрхонӕй. Гӕздӕнты Булаты номыл адӕмон инструментты национ оркестр ног азы агъоммӕ радта сӕрмагонд концерт. Райдзаст концертон залӕй хъуыстысты оркестры музыкӕйы зӕлтӕ. Ацагътой ирон композиторты уацмыстӕ ӕдӕппӕтӕй 15 номыры. Оркестрӕн хъӕзныг истори ис. Фӕзынд 77 азы размӕ. Уӕд уыдис радиойы оркестр. Фӕндзай дыууӕ дыккӕгӕм азы йӕ сӕхгӕдтой, стӕй цалдӕр азы фӕстӕ ногӕй кусын райдыдта. Уӕдӕй абонмӕ нӕ республикӕйы культурӕйы рӕзтмӕ артисттӕ хӕссынц стыр ӕвӕрӕн. Ныртӕккӕ оркестры ис 33 музыканты, кусынц сӕ репертуарыл. Ног азмӕ фӕнд кӕнынц концерттӕ фылдӕр раттын ӕмӕ аивадуарзджыты зӕрдӕтӕ дарддӕр хъӕлдзӕг кӕнын. Нӕ аивадуарзджытӕ дӕр ма нӕ коллектив дӕр тынг сынкъард сты концерттыл. Ӕмӕ ног азмӕ иу концерт дӕр ма радта ацы зын рӕстӕджы фӕстӕ, афтӕ нӕ бон нӕ уыдис. Ӕз ӕнхъӕлмӕ кӕсын цӕмӕ, мӕнӕ ацы пандемия кӕд фӕуаид ӕмӕ арӕхдӕр куыд ӕмбӕлӕм, ахӕм рӕстӕгмӕ тынг ӕнхъӕлмӕ кӕсын. Уырыссаг академион театры ног азмӕ сывӕллӕттӕн ӕвдисынц спектакльтӕ. Ацы аз сценӕйыл сӕвӕрдтой «Волшебная лампа Аладдина», зӕгъгӕ, спектакль. Бакуыста йыл театры сӕйраг режиссер Валерий Попов. Музыкалон аргъуаны равдыстой ӕлдары чызг Лейла ӕмӕ гӕвзыкк лӕппу Аладдины уарзондзинад. Сценарий йын ныффыста Михаил Непряхин «Тысяча и одна ночь», зӕгъгӕ, аргъаумӕ гӕсгӕ. Сывӕллӕттӕ йӕм нӕма бакастысты, афтӕ уал чысыл театрдзаутӕн спектаклы размӕ Ног азы арфӕ ракодта Митын Дада ӕмӕ Митӕ. Эпидемиологон уавӕр ӕвзӕр кӕй хӕссы, уымӕ гӕсгӕ залы ӕрдӕг уыд афтид. Ацы аз спектакльтӕ цӕудзысты дыууынӕм декабрӕй ӕртынӕм декабры онг, ног азы та дыккӕгӕм январӕй ӕстӕм январы онг. Ӕртынфыццӕгӕм декабрь ӕмӕ фыццӕгӕм январы спектакльтӕ нӕ уыдзӕн. Уыцы бонты нӕ актертӕ баулӕфдзысты. Ӕртӕ архайын бон тынг зын у. Мах ног азы агъоммӕ алы хатт дӕр бацӕттӕ кӕнӕм ахӕм аргъӕуттӕ. Уый сабитӕн вӕййы нӕ лӕвар, алы аз дӕр премьерӕ. Уымӕ гӕсгӕ нӕ репертуары бирӕ аргъӕуттӕ ис. Дыгуры районы ахсджиаг социалон ӕмӕ ӕхсӕнадон объекттӕм абон сӕ цӕст ӕрдардтой районы хицауады уӕнгтӕ. Журналисттӕн пресс-туры фӕлгӕты фенын кодтой бынӕттон ахсджиагдӕр объектты уавӕр. Семӕ балц кодта не сфӕлдыстадон къорд. Бӕлвырддӕр радзурдзӕн Гогаты Марат. Дигорайы дыккӕгӕм скъолайы 900 сывӕллонӕй фылдӕр ахуыр кӕны. Нӕ республикӕйы ӕппӕты егъаудӕртӕй иуыл нымад у. Цӕмӕй ахуырад ӕмбӕлгӕ ӕмвӕзадыл цӕуа, уый тыххӕй дзы аразынц хъӕугӕ уавӕртӕ. Ацы аз скъолайы байгом кодтой «Точка роста»-йы дыууӕ къласы. Скъоладзаутӕ дзы архайынц нырыккон технологитӕй. Ахуыр сӕ кӕнынц квадрокоптертӕ, 3D-принтертӕ ӕмӕ нымӕцон программӕтимӕ кусыныл. Сӕ арӕхдзинад бӕрзонд кӕнынц шахмӕтты дӕр. Ахуыргӕнджытӕ зӕгъынц, ныр сывӕллӕттӕм уӕлдай цымыдисагдӕр кӕсы зонындзинӕдтӕ исын. Возможность эта появилась благодаря национальному проекту. Значит, дети очень довольны этим. Кабинет развивается. На сегодняшний день порядка 600 детей занимаются. Спортӕй архайынӕн дӕр скъоладзаутӕн ам хорз уавӕртӕ сарӕзтой. Ацы аз дзы сифтонг кодтой бирӕвӕрсыг спортивон фӕз. Ӕнӕниздзинады цардыуагӕн дзы алцыдӕр ис: футбол ӕмӕ волейболӕй хъазынӕн фӕстӕ, тренажертӕ, суанг ма воркаутӕй архайынӕн гӕрзтӕ дӕр. Е рауагъдӕ кодта скъолай зал. Ӕма нур ба сувӕллӕнттӕ куд гъӕуй, уотӕ тъӕбӕртдӕр кӕнунцӕ, аллихузи гъестӕ дӕр кӕнунцӕ, ма се нӕнездзийнадӕ ка хъӕбӕрдӕр хуӕздӕр кӕнуй. Хе ба адтӕй нӕ устурдӕр гъуддаг, цӕмӕй нӕ сувӕллӕнттӕ дзӕбӕхӕй, ӕнӕнезӕй ирӕзонцӕ, уой туххӕй. Нырыккон технологитимӕ МЗУ ныр кӕнынц Дигорайы ӕртыккӕгӕм скъолайы дӕр. Ам та федералон программӕ «Успех каждого ребенка»-мӕ гӕсгӕ сарӕзтой компьютерон кълӕстӕ. Сывӕллӕттӕ ахуыр кӕнынц моделировани ӕмӕ робототехникӕйыл. Риссаг фарста ацы скъолайы уыди хӕрӕндоны уавӕр. Заууатмӕ ӕрцыд. Ног дзы сарӕзтой районы бюджеты фӕрӕзтӕй. Ныр сабитӕн тӕвдхӕринаг хӕрын кӕнынц ног агъуыстыты. Уый къуылымпыгонд уыди, фӕлӕ ныр тынг сӕ зӕрдӕмӕ цӕуы хъарм дзы, дзӕбӕх ма довольный рацӕуынц. Алы бон дӕр дзы вӕййы котлет, котлеттӕ, кӕсаг, компот, кашӕтӕ, айк. Райдиан кълӕсты аходӕнмӕ уӕлдай цӕстдард цӕуа. Ӕппынӕдзухӕй бӕрӕг кӕнынц куыд бӕрнон кусджытӕ, афтӕ ныййарджытӕ дӕр сӕхӕдӕг. Сӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ зӕрдӕхсаинагӕй ницы уынынц. Хъӕбӕр арази мӕн хачи гъуддаг ке скодтонцӕ гье уомӕй. Уӕддӕр мӕнӕн старший класси фал уӕддӕр перекусить скӕнуй, ма мин хъӕбӕр ӕхцӕуӕн ӕй. Мӕнӕ ӕррӕстӕг ку рбацӕуй адӕймаг ма дзӕбӕх тӕф ку фегъосуй, гье уӕддӕр хъӕбӕр ӕхцӕуӕн фӕууй адӕймагӕн. Скъолайы агъоммӕ хъомылад дӕр ахсджиаг бынат ахсы Дыгуры районы. Цӕмӕй сывӕллӕтты рӕвдауӕндӕттӕм рады лӕууыны хъуыддаг аиуварс кӕной, уый тыххӕй сарӕзтой уӕлӕмхасӕн бӕстыхай. Фӕзынд дзы фӕндзай фондз ног бынаты. Хъуыддаг къухы бафтыд национ проект «Демография-йы руаджы. Здание построено как раз-таки вовремя, потому что это была потребность, необходимость для нашего населения. Очередь составляла где-то за 100 человек. Культурӕйы бынӕттон хӕдзар дӕр йӕ хуыз скалдта. Ӕрӕджы йӕ рацарӕзтой ӕмӕ мӕнӕ ахӕм у ныр йӕ сӕйраг зал. Культурӕйы хӕдзары разамонӕг Наталья Богомедова куыд зӕгъы, афтӕмӕй бӕстыхай ӕххӕстӕй нывылгонд не рцыд, фӕлӕ райхалинаг фарстатӕ аиуварс кодтой республикӕйы сӕргълӕууӕджы ӕххуысӕй. Культурӕйы федералон программӕмӕ гӕсгӕ та сног кодтой материалон-техникон базӕ, балхӕдтой музыкалон инструменттӕ, кафынӕн сценикон уӕлӕдарӕс ӕмӕ ӕндӕр кусӕнгӕрзтӕ. Ремонтгонд ку рцудан, уӕд е айдагъ ремонт адтӕй, уой фӕсте ба креслитӕ нӕмӕ на адтӕй, бадӕнтӕ. Ма нин хеуони ба нӕ республики сӕргълӕууӕг Битаров Вячеслав Зелимханович хеуойнин резервный фондӕй лӕвӕрд ӕрцудӕй, ӕхуӕдӕг загъта, ма нин нӕ креслитӕ баййивтонцӕ. Ма нӕмӕ хенур ӕй кӕдзос, рӕсугъд, гъар, нӕ бон ӕй косун, адӕм нӕмӕ цӕунцӕ хъӕбӕр беремӕй, сувӕллӕнттӕй идзаган, дуйне коллективтӕ нӕмӕ косуй, заргутӕ, кафгутӕ, театри къуар нӕмӕ ес. Сцӕттӕ Дигорайӕ иувӕрсты цӕуӕг фӕндаг дӕр фылдӕр пайда у уӕзӕгтӕ ласӕг хӕдтулгӕтӕн. Црау Гористӕ фӕндаджы уаццаг у ӕртӕ километры. Пъланмӕ гӕсгӕ ацы азы куыстытӕ баххӕст кодтой. Ног азы сӕ дарддӕр кӕндзысты. Фӕндӕгтӕ, уыимӕ ма къахвӕндӕгтӕ, уынгтӕ ӕмӕ ӕхсӕнадон бынӕттӕ банывыл кодтой мустыздӕхы дӕр. Цӕры дзы 800 адӕймагӕй фылдӕр. Хъӕуыхицау куыд зӕгъы, афтӕмӕй бирӕ бантыст ацы аз къухы, фидӕнмӕ фӕндтӕ дӕр егъау сты. Хорз программӕтӕ ис, федеральные программӕтӕ, уыдонӕй хъуамӕ конд ӕрцӕуой асфальттӕ дӕр. Балӕвӕрдтам сӕ уже цал километры сты нӕ уынгтӕ. Уымӕй рахизгӕ та мӕнӕ сӕйрагдӕр вопрос нӕм уыди культурӕ дӕр. Нӕ клубы культурӕйы хуыз проектно-сметный документаци конд ӕрцыди. Ацы фӕлладуадзӕн парк та Николаевская станицӕйы арӕзт у. Цӕмӕй йӕ рацаразой, уый тыххӕй бынӕттон цӕрджытӕ бахатыдысты сӕхӕдӕг. Администраци сын сӕ курдиат сӕххӕст кодта. Паркмӕ базылдысты «Комфортная городская среда», зӕгъгӕ, национ проекты фӕлгӕты. У нас давно проблема такая стояла острая в селе для активного отдыха именно младших, особенно детей, школьного и дошкольного возраста. Ну и, конечно, для всех жителей села. И вот, наконец-то, появилась такая площадка, детская площадка, которая позволяет нашим детям безопасно здесь играть. Николаевская станицӕйы скъолайы къорд рӕстӕджы размӕ дӕр ма дур дурыл нал уыд. Ахуыргӕнӕндон ныккӕлыны вонг уыд. Бавдӕлдысты ӕмӕ йӕ ныппырх кодтой. Йӕ бӕсты та рацарӕзтой мӕнӕ ацы дыууӕуӕладзыгон бӕстыхай. Алцыдӕр дзы ног у. Аци анз нӕ скъола ӕрцудӕй программӕмӕ хаст, ма искодтонцӕ ремонт. Куд иннетӕ уомӕй йӕ хузӕ дӕр раййивта. На столовый дӕр ӕй хъӕбӕр рӕсугъд сувӕллӕнттӕн скодтонцӕ, къӕридортӕ нцӕ рохс, айев. Ма нӕ зӕрдӕмӕ е цӕуй. Дыгуры районы рӕзынц хъӕууон хӕдзарады авналӕнтӕ. Кооператив «Век» фосдарыны куыст кӕны. Цалдӕр азмӕ дзы рауад егъау хӕдзарад. Уайтагъд йӕ продукци та апарахат ӕгас Цӕгат Ирыстоныл. Аци хӕдзарадӕ дарунцӕ 1100 фулдӕр сӕри ставд фонс, уомӕй ной 600 фулдӕр си ес фустӕ. Ма нахуӕдтӕ аци бон федтан, ке косунцӕ, хуарз косунцӕ, сӕ зӕрди ес. Ай устурдӕр кӕнун, фулдӕр нимӕдзӕ фулдӕр кӕндзӕй фонси нимӕдзӕ дӕр, ӕфтаунцӕ ӕлхӕнуни зӕрди ма нцӕ ӕхсир кӕнун пародиты гъотитӕ кай уӕхӕнттӕ. Цӕмӕй алы къабазы дӕр район размӕ цӕуа, уый тыххӕй архайынц, афтӕ зӕгъы Дыгуры районы администрацийы сӕргълӕууӕг Хъодзасты Марклен. Куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй нырма бирӕ бакусинаг хъуыддӕгтӕ ис ӕмӕ сыл архайынц. Нӕ гъӕутӕ кай, уоми ма искодтан программӕбӕл Минсельхози къахфӕндӕгтӕ, удта цирӕгътӕ гъӕунги цирӕгътӕ кай, уони фӕррӕвдзӕдӕр кодтан. Идарддӕр ма нӕ фӕндуй еци уолӕфӕн бунӕттӕ кай, уони фӕррӕвдзӕдӕр кӕнун, ма дзи ниввӕрун сувӕллӕнттӕн елхъинатӕ, зменсӕдонӕ, сувӕллӕнттӕ кӕми гъаздзӕнцӕ, хеуӕхӕн бунӕттӕ ма нӕ фӕндуй ниввӕрун. Ног азы къӕсӕрыл ног фӕндтӕ хорз фидауынц. Куыд сӕххӕст кӕндзысты, уый дӕр уӕдӕ сӕхицӕй аразгӕ у. Ныфс сӕ ис, фадӕттӕ дӕр, афтӕ. Уӕдӕ сӕ рӕстӕгӕй дӕр Дыгуры районы ныхӕй ничи фӕкӕндзӕн. Хъуамӕ сӕ фӕндтӕй исты рауайа. Гогаты Марат, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ. Цӕгат Ирыстоны алы районы дӕр цӕттӕ кӕнынц ног азмӕ хъӕутӕ ӕмӕ горӕтты уынгты адӕмы хӕдзӕрттӕ цӕхӕртӕ калынц ирд ахорӕнтӕй. Бӕрӕгбон агъоммӕ байгом сты армукъатӕ. Сӕ продукци дзы уӕй кӕнынц куыд бынӕттон цӕрджытӕ, афтӕ сыхаг районты минӕвӕртты дӕр. Нӕ уацхӕссӕг Хуарцауты Алинӕ абалц кодта Ӕрӕфы районмӕ. Федта, Цыколайы куыд цӕттӕ кӕнынц бӕрӕгбонмӕ, уый. Йӕ зӕрдӕмӕ фӕцыд. Нӕуӕг азмӕ ма байзадӕй къуӕрей фулдӕр, фал Чиколай гъӕунгтӕ цӕхӕртӕ калунцӕ аллихузи чырӕгътӕй. Ачайанс центрӕй уӕлдай ма барӕсугъд кодтонцӕ ӕртӕ гъӕунги. Адӕни зӕрдитӕ бӕрӕгбонмӕ байгъӕлдзӕг кӕнунмӕ ӕрауигътонцӕ ирд гирляндитӕ. Гъӕуи центри ниввардтонцӕ нӕуӕг анзи сӕйраг бӕрӕггӕнӕн заз бӕласӕ. Нӕуӕг анзи къӕсӕри ами гъӕуи цӕргутӕн исаразунцӕ игъӕлдзӕг программӕ. Цӕстӕ рӕвдауй культури хӕдзари алфамблай дӕр. Чи заз бӕлӕстӕ си ирӕзуй, уони барӕсугъд кодтонцӕ. Манахачи галауанкай, уой дӕр нӕ фӕндуй барӕсугъд кӕнун, чидӕртӕбӕл нин си бантӕстӕй. Нур ма зданийӕн кӕрӕй-кӕронмӕ окантовка скӕнун нӕ фӕндуй, удта ма ин фасад барӕсугъд кӕнун. Нӕуӕг анзмӕ фиццагидӕр нисангонд ӕрцудӕй ниввӕрӕн Чиколай. Нур уӕхӕн дизайнерский проектгонд ӕрцудӕй. Ӕз уарзун Чикола. Алли гъӕуи дӕр ес, алли горӕти дӕр ес. Мах райони сӕргълӕууӕг дӕр еуотӕ банимадта ӕма Чиколай астӕу ниввӕрӕн Еуӕхӕн ӕз уарзун Чикола. Е дӕр ивӕрд ӕрцӕудзӕй дӕлӕ кинотеатри площадьти. Ӕртӕ боней дӕргъи гъӕуи архайунцӕ бӕрӕгбонмӕ алли къум дӕр исрӕсугъд кӕнунбӕл. Зумӕгон дӕр хонхмӕ берӕ туристтӕ ке цӕуй, уомӕ гӕсгӕ ачи анз Сталини гъӕунгмӕ дӕр базилдӕнцӕ. Нӕуӕг анзмӕ сӕхе цӕттӕ кӕнунцӕ Чиколай цӕргутӕ дӕр. Дуккаг хатт райони аразунцӕ конкурс. Е хӕдзарӕ бӕрӕгбонмӕ ка хуӕздӕр исараздзӕнӕй, зӕгъгӕ. Хутиа Ламфара дӕр архайдта конкурси. Гъӕуи цӕргути уӕд деси бафтудта. Ачи анз дӕр йӕ хӕдзари раз раст аргъауи хузӕн иссӕй. Хонхӕй ӕрласта устур дор, йӕ хурфи ба ин ниццавта заз бӕласӕ. Йӕ алливарс ба ин сӕвардта сӕрдтӕ къартонӕй, гал ӕма сагтӕ. Мӕнӕ чидӕртӕ скодтан, сӕхе сувӕллӕнттӕн лишь бачидӕ кӕнонцӕ. Чидӕртӕ нӕма рауспет кодтан, фал Хуцауӕн табуат, я думаю, что рауспет кӕнзиан. Хонхӕй ӕрластан дор, уой елкӕмӕ бацӕттӕ кодтан, исӕй кодтан, куд рӕхсуддӕр уа, куд еумӕ ӕндӕр хузи дӕр уа, еу хузи ба сахур адӕймаг, фал еумӕ фендӕр хузи кӕун фӕндадтӕй ӕма уотӕ скодта. Дууин ӕвдӕм декабри къамис исбӕрӕг кӕндзӕнӕй уӕлахездзаути. Фиццаг, дуккаг ӕма ӕртиккаг бунӕттӕн исаккаг кӕндзӕнӕнцӕ ӕхцай премитӕ. Гъӕуи алли бон дӕр косунцӕ бӕрӕгбони базартӕ. Анзӕй-анзмӕ Чикола бӕрӕгбонмӕ хӕстӕгдӕр рӕсугъддӕр ке кӕнуй, уой бунӕттон цӕргутӕ дӕр зӕгъунцӕ. Алли анз дӕр Чикола нӕуӕг анзмӕ цӕттӕ кӕнуй, фал ачи анз ба уӕлдай хъӕбӕрдӕр цӕттӕ кӕнунцӕ уой туххӕн ӕма ӕвӕджи анз дӕр уӕззау уавӕри адтӕй, нез дӕр нӕ рахаста. Ма уомӕ гӕсгӕ дӕр цӕмӕй адӕни зӕрдӕ барохса уомӕй администраций косгутӕ дӕр, молодежи косгутӕ дӕр Хуцау саразӕуӕд. Мах дӕр мӕнӕ рӕсугъд кӕнӕн, нӕ зӕрдӕ рохс кӕнуй. Дууин ӕвдӕм декабри ма Чиколай центри сараздзӕнӕнцӕ концерт культури бунӕттон хӕдзари косгутӕ. Хуасаути Алинӕ, Чочити Ибрагим, Иристони хабӕрттӕ. Ӕмӕ ма нӕ программӕйы кӕронбӕттӕн иуылдӕр кӕм ӕнхъӕлмӕ кастысты, уыцы информаци Уӕрӕсейы президент Владимир Путин рахӕцыд 35 декабрь улӕфӕн бон скӕныны хъӕппӕрисы фарс. Уый тыххӕй бӕстӕйы сӕргълӕууӕг фехъусын кодта абон паддзахадон совет, стӕй стратегион райрӕзт ӕмӕ нацпроектты советы иумӕйаг ӕмбырды. Путины ныхӕстӕм гӕсгӕ, ног азы фӕлладуадзӕн бонтӕм ма-иу куы бафта, уӕд, цитаты, уадиссагӕй ницыуал ӕрцӕудзӕн, уымӕн ӕмӕ йӕ не ппӕт дӕр ӕмбарӕм, афӕдзы фӕстаг бон чи куыд фӕкусы, уый. Цитатӕ фӕцис. Фӕлӕ фӕнысан кодта, федералон ӕмвӕзадыл дзы ацы аз кӕй ницыуал рауайдзӕн. Уый хыгъд фӕсидт регионты сӕргълӕуджытӕм, цӕмӕй йын йӕ ныхӕстыл ахъуыды кӕной ӕмӕ дзы хатдзӕгтӕ скӕной. Иннӕ азы та, загъта Путин, 35 декабрь фӕлладуадзӕн боныл банымайдзысты ӕгас паддзахады дӕр. Ахӕмтӕ уыдысты национ телекомпани Ирыстоны хабӕрттӕ. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Нӕ ног фембӕлдмӕ.